Assalawma áleykum, Jaslar TV telekanalında Qaraqalpaqstan onlayn informaciyalıq baǵdarlaması. Studiyada siz benen Biymáryam Yunisova. Dáslep baǵdarlamamızdan orın alǵan xabar hám jańalıqlardıń qısqasha mazmunı menen tanısıń. Taxtakópir rayonında ótkerilgen Aral balıqlarınan 99 túrdegi taǵam gastronomiyalıq festivalınan tayarlanǵan reportaj. Aral balıqlarınan 99 túrli taǵam gastronomiyalıq festivalı usı jılı Taxtakópir rayonında úlken kóterińkilik penen shólkemlestirildi. Dóretiwshilik toparımız da mine usı festivalǵa qatnastı hám bir-birinen ájayıp tańlawlar, ilajlardı videokameralarǵa mórledi. Dáslepki reportajımız mine usı orınnan tayarlanǵan. Hár jılı respublikamızda ótkeriliwi úrdiske aylanǵan Aral balıqlarınan 99 túrli taǵam gastronomiyalıq festivalı usı jılı Taxtakópir rayonındaǵı Beltaw awıl puqaralar jıyınında ótkerilmekte. Biz bolsa áyne waqıtta usı mánzildemiz. Maǵlıwmat ushın aytıp ótiwimiz kerek, mine usı festival sheńberinde aspazlar jarısı, ónermentler kórgizbesi, sonday-aq, qur keshesi hám basqa da bir qatar mádeniy hám ruwxıy ilajlar ótkeriliwi rejelestirilgen. Ázelden qaraqalpaq awıllarınıń tariyxı Aral teńizi hám oǵan tutas bolǵan dárya, kóller hám háwizler menen tıǵız baylanıslı bolıp kelgen. Óz waqtında teńiz hám átiraptaǵı háwizlerden awlanǵan ılaqa balıq, bekire, sazan, pyostriy kibi hár túrli balıqlardan milliy usılda túrli taǵamlar tayarlanıp kelgen. Qaraqalpaqstannıń gastronomiyalıq turizm potencialın keń úgit-násiyatlaw maqsetinde Turizm hám mádeniy miyras ministrliginiń baslaması menen 2017-jıldan berli Aral balıqlarınan 99 túrdegi taǵam gastronomiyalıq festivalı ótkerilip kelinbekte. Bul ilaj tek ǵana milliy balıq taǵamların úgit-násiyat etip qoymastan, aymaqtıń basqa turistlik jónelislerinde de jergilikli hám sırt elli turistlerde qızıǵıwshılıq oyatadı. Keń kólemdegi festival dáslep Qaraqalpaqstannıń ózgeshe turistlik mákanı bolǵan Moynaq rayonında baslandı hám keyinshelik paytaxtımız Nókis qalasında ótkerildi. Besinshi márte shólkemlestirilip atırǵan bıyılǵı festival Taxtakópir rayonında bolıp ótpekte. Ilaj Qaraqalpaqstan Respublikası Turizm hám mádeniy miyras ministrliginiń baslaması menen Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesi, Turizm hám mádeniy miyras ministrligi, Tashkent mámleketlik ekonomika universiteti, Ózbekbalıqsanoat birlespesi, Mádeniyat ministrligi, Taxtakópir rayonı hákimligi hám basqa da bir qatar mekemeler tárepinen shólkemlestirilmekte. Ilaj dawamında jergilikli aspazlardıń balıq taǵamların tayarlaw boyınsha sheberlik sabaqları hám aspazlar arasında jarıslar ótkerildi. Biz Taqatash rayonından keldik. Taqatash rayonından kelip, baliqli qarma bilan kurtik pishiryapmiz. Balıqlı qarma menen. Awa, ekewi ham baliqli sho'rva bor. Toparıńızda neshe adam bar házir islep, birge islesip atırǵan? Hozir bu yerda ikkita kollektiv ishlayapmiz. Awa, ikki kollektiv. Помощник larimiz bor. Birga ishlayapmiz. Misol uchun, salatlar 15 minutda tayin bo'ladi, 15 minutda sovib qolmasligi uchun olib kelaveringlar dedi. Chama bilan hozir bir biz oxiridan boshladik. Bir yarim soatda tayin bo'ladi, Xudo xohlasa. Bul festivalǵa kópgina wálayatlardan, Xorazm wálayatınan, Qashqadárya, Surxandárya, Tashkent wálayatı, Buxara, basqa wálayatlardan mahir balıq ashpazları qatnashmoqda. Hám shu jumladan Qaraqalpaqstan Respublikası kóp, hamma tumanlaridan, shahar, hamma tumanlardan ikkitadan oshpaz qatnashib, o'zlarining mahoratlarini ko'rsatmoqda. 20 ta oshpaz qatnashyapti, yordamchilari bilan 60 ga boradi. Baliqlar beriladi. Sazan baliq, laqa baliq, belomor, sudak baliqlari beriladi. Qurra tashlash yo'li bilan biletlar olindi. Hammasi biletlarda beshta taom yozilgan. Shu beshta taomni tayyorlaydi. Har taomga 45 minutdan vaqt berganmiz. Produktlarni hammasini shu yerdan oldi. Mana shu bo'yicha hozir birinchi biletida ko'rsatilgan birinchi taomni bular boshladilar. Hár bir aymaqtan kelgen aspazlar óz tájiriybelerinen kelip shıǵıp, birinshilik ushın háreket etti. Sonıń menen birge, ilajda ónermentler kórgizbesi de shólkemlestirilip, onnan soń sport jarısları, baqsı hám jırawlar arasında Abbaz hawazı, Qaratereń ırǵaqları tańlawı da bolıp ótti. Bárshemizge belgili, búgingi kúnde Qaraqalpaqstan Respublikasında turizm bir qatar jónelisleri jedel rawajlanıp barmaqta. Qaraqalpaqstannıń qubla aymaqlarında jaylasqan áyyemgi qalalar hám Nókis qalasındaǵı dúnyaǵa belgili Savickiy atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik kórkem óner muzeyi tariyxıy-mádeniy turizm, Aral teńizi hám Ústirt platosı ekoturizm, jergilikli mádeniyat hám úrp-ádetlerdi ayqın sáwlelendiriwshi Shımbay rayonınıń ónermentleri bolsa etnoturizmniń tiykarǵı turistlik orınları bolıp esaplanadı. Mine, sol turistlik jónelisler qatarında gastronomiyalıq turizm de úlken áhmiyetke iye bolıp, qaraqalpaq xalqınıń milliy asxanasınıń ózine tán bolǵan tárepleri menen ajıralıp turadı. Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı.